Ja was na samym początku poproszę, żebyśmy jeszcze raz wielkimi brawami podziękowali ansamblowi Właściwoczka za przyczudny występ. A teraz na scenę chciałbym zaprosić panu profesor Olenu Luc-Pfeiffer. Zajmiemy wam parunaset minut z takim przypomnieniem toho, co dla naszej dostomenności jest ważne. Ważne są dla nas Gneska takie osoby, takie podії, które budowali naszą dostomenność, nasze poczucia, kim sme. I Gneska chcemy przypomnieć te osoby i te podії, jakich jubileje przypadają w 2023 roku. Ja przedstawię cztery wzory osobowe, żeby tak powiedzieć, jakich licznicy przypadają okrągły na to drik. Zacznę od wielkiego rosyjskiego buditela Aleksandra Duchnowicza. Wszystkie to nazwisko czuli, hasło budytel na pewno znaczy dla was takie pojęcia, że budył narodową świadomość. Aleksander Duchnowicz urodził się w 1803 roku w Seli Topola na Priaszylskiej Rusy. Był synem świaszczennika, sam był dziś świaszczennikiem i w czasie, kiedy nasze społeczeństwo po południowej stronie było bardzo mocno zmadziaryzowane, po naszej stronie społeczeństwo besieduje o inteligencji, było bardzo polonizowane, Duchnowicz budził poczucia ważności rosyjskiego języka, rosyjskiej kultury, osnował w Priaszowie obszczestwo rosyjskie, które wydawało almanachy, które pozdrowienia do Rusyniów, pisał narodną rosyjską besidą, jednał wkoło siebie, to było priaszywskie właśnie zawiedzenia, jednał innych buditeli, innych twórców, jakie dbali o rosyjski język. Dla nas na Lękowyni win jest dalsze buditelom i wszyscy na pewno znamy jego historyczne wróczanie, jakie śpiewamy teraz jak rosyjski hymn. Ja Rusyn był, jest i budu. Ale i po naszej stronie Lękowynym, ale z swoich buditeli i o takich przynajmniej jednym już na pewno na meno buditela zasługuje Władimir Chylak. Władimir Chylak urodził się w Werchomli, ciż w rodzinie świaszczennika, tak uzmemali w XIX stuleciu inteligencję. To byli świaszczennyki przeważnie, ciż z rodzin świaszczenniczych, ale sme takie wielkie świaszczennicze rody i po północnej stronie Rusy i po południowej. Władimir Chylak w nas jest najbardziej do dnes znanym prozaiką, twórcą wielkich lemkińskich epopei, można tak powiedzieć, jego szybeniczny wers, historyczna powieść, twory dla nas ujawu o dawne Lękowyni, ale tak inczy ciż jeho powieści, tak Ruska Dola, Wielki Perekinczyk w małym rozmiarze, Polski Patriot, budują nelem takie poczucia naszego rosyjskiego ducha niezależności, ale też dają nam pojęcia o kulturze XIX-wiecznej Lękowyny. Win wiół pojęcia lękińskiej Rusy, tak je osnuwał i do dnes właśnie jest uznawany za toho naszego buditela po północnej stronie. Następna osoba, która się urodziła, nie powiedziałam o datach śmierci. Duchnowicz zmarł w 1865 roku, Chylak zmarł w 1893 roku. W 1843 roku urodził się Matwij Astria. Mężczyzna może znane nazwisko, pochodził z Wysowy, ale bardzo znacząca osoba za to, że ja uważam, że jak na XIX stulecia win był rewolucjonistą. Jak chodził o lękińską besidu, win napisał bardzo znaczącą statię, czy taki esej, rozprawę, polemiku z dumaniem, że lemkiński język, bo już Aleksiej Toroński napisał o tym, że lemkiński język jest zepsutym ruskim językiem. Jest zepsuty przez to, że ma różne tam słowa madziarskie, słowackie i inne wzięte z innych języków i win nie jest czystej ruskiej. Natomiast Matwij Astiar napisał, bardzo by nam szanowaty tych naszych Rusyniów, naszych prostych chłopów, którzy besiedują tym swoim językom w chorach, bo win pochodził z Wysowy, to gdy był studentem w Kijowskim Uniwersytecie, studentem historii
і він боронив Лемківської бесіди, бо написав статтю «Кілька слів о Лемківській бесіді». Lwowskim uczytelu opublikował jej w 1881 roku i besiedował po to wszystko, co Toruński uznaje, że to jest zepsute w naszej besidzi. To są wszystko stare formy, jakie w innych besidach już zanykły. I bardzo by nam szanować to tu besidu i tych rosyjskich chłopiów właśnie. I napisał statiu nie języczną, nie ruskim językiem literaturnym, takim jak to pisali świaszczenniki, ale w naszą prostą lemkiewską besidą. Tym zasłużył się Maciej Astriab, jakiej wmerł w miejscowości Łubni w 1925 roku, zasłużony i uznawany za jego zasługi męczeńczymaci dla archeologiczno-historycznych odkryć w kulturze Połtawszczyny. I ostatnia osoba, to tak się nam spało, że mamy wiele tych wzorów osobowych, jakie jubilei przypadają na 2023 rok. To jest już bardzo nam współczesny twórca bajok Hołowni, Mikołaj Burjak. Mikołaj Burjak wyrodził się w 1903 roku w seli nieistniejącym już teper Smereczny koło Zindranowy. Był przez jakiś czas, w czasie I wojny światowej, jeszcze jak małoletni, był na terenach rosyjskich, tam się nauczył pisaty, skończył szkoły, jak wernął potem do swojego rodnego Smerecznego z sestrami, w tym seli był pisatelą selskim, znamy go dnes, potem był wyselony dolu Wyselęcia, tak jak i my wszystkie pereżył, był w okolicach Starohardu pereselany, a pak na emerytury był knychowodą, tak na emerytury wernął na Lemkowynu w 1968 roku, wernął do Zindranowy za to, że jego dziłka Maria Burjak się wydała za Teodora Gocza. To jest do teper żyjucza żena Teodora Gocza, a jej nianio Mikołaj Burjak, znany nasz lemkiewski bajkopisar, jaki swoje twory publikował w Hołowni w wydaniach Karpackiej Rusy, a pak na lemkiewskiej storinci w naszym słowie w 1986 roku i w naszej pamięci dziś jest jednym z tych, jakie nasze lemkiewskie słowo plekał, szanował i starał się utrzymać kulturę. Oczywiście można by było dłuższe besiedować, ale takiem przypomniała to te 4 postaci. I dla nas pamiętajmy, szanujmy historię, co zmieścili teper paru słowami przypomnuty, a czytać o tym możemy w naszych wydawnictwach, bo o tym dziś besiedujemy. Kraśnie dziękujemy, a przypominając, dziśmy się starali to świadomość historyczną w różny sposób przekazywać, także to jest kurs продовжania того, że watra to mnelem ansambli, ale dziś ważna podія dla naszej dostomenności. Dziękujemy kraśni, dobrej zabawy. I my wam również kraśnie dziękujemy za prekrasną lekcję historii. Na życiowym szlaku. Witajcie na moim kanale inspirowanym życiem duchowym i doczesnym. Dziękuję, że obejrzałaś ten materiał. Proszę daj łapkę w górę, zostaw komentarz i zasubskrybuj mój kanał na życiowym szlaku. Dzięki Twoim lajkom i subskrypcjom Ty będziesz otrzymywał informacje o wartościowych materiałach wideo, a ja dalszą motywację do nagrywania ciekawych filmów.